Ég ætla að kenna ykkur að borða meira salat eins og sannir meistarar. Mörgum finnst salat og grænmeti ekki ykja spennandi eitt og sér, en leið og maður komin með góða salatsósu, þá horfir málið öðruvísi við. Þessi bæði ljúffeng og einföld. Það sem þið gerir að þið setjið það bil eina matskeið af möndlusmjöri í krukku. Þið setjið svo aðra matskeið af tahini, svolítið af grófu salti, góða ólífuolíu og hrærið vel saman. Og þá salatsósan í raun bara tilbúin og hún geymist vel inn í ískáp með loki. Mér finnst gott að setja út á mitt salat eitthvað sætt eins og til dæmis þroskaðan mangó eða eplabita eða trunuber. Einnig finnst mér gott að toppa salati í lokin með hampfræjum og jafnvel einhverjum ristuðum hnetum. Gangi ykkur vel og verði ykkur á góðu. Settu þér markmið og taktu þátt í meistaramánuði Íslandsbanka.